Вечар, шаноўныя тэлегледачы, і мы адразу прадстаўляем вам нашых цудоўных гасцей. Гэта Таццяна Мікалаеўна Адамян, дырэктар дзяржаўнай установы «Віцебская абласная бібліятэка імя Леніна», і Ларыса Іванаўна Рагачова, загадчык аддзела краязнаўчай літаратуры і бібліяграфіі, ну, гэтай жа бібліятэкі. Ну, Іван ужо казаў, што будзем віншаваць. Іван, віншуй. Мае віншаванні. Дзякую. 90 год. Да. Гэта, ну, і да. ўсё Ну і гэта гэта віншуем, сапраўды віншуем. Я думаю, што не думаю, а ўпэўнены, не одно пакаленне жыхароў нашага горада, не толькі жыхароў Віцебска, прайшлі праз гэтыя не той што сцены, праз залы, праз гэтыя залы. Ну і распавядзіце нам, вось у мяне ёсць праграма, выбачайце, ну не трапіў, у асноўным все было днём, не атрымалася наведаць. Была вельмі разнастайная праграма святкавання. Хто распавядзе разам? Ну, Ларыса напэўна, Іванаўна. напэўна, дапаўняць. Напэўна, пачну я, і калі ёсць такая магчымасць, перайду на рускую мову. Не стрымлівайце сябе, ну калі ўжо так. Мне так, напэўна, зручней будзе. Добра. Действительно, на прошлой неделе, 24-25 октября, состоялись юбилейные мероприятия в связи с 90-летием Витебской областной библиотеки. И, конечно, эти 2 дня были насыщены различными мероприятиями. Центральным событием стало проведение конференции «История библиотеки в истории Малой Родины». Затем следующий блок мероприятий включал в себя презентацию проекта Виктора Борисенкова и открытие, долгожданное открытие нашего отдела краеведческой литературы и библиографии, который в этом году был проведен в этом помещении текущий ремонт, закуплена новая мебель. И наконец-то вот свершилось, что наши сотрудники туда переехали вместе со своими фондами, и для читателей появилась возможность, ну, посещать вот такой уютный, красивый, современный зал. Гэта на трэцім паверсе. Это на третьем поверсе. Там, дзе ён калісьці быў. Не зусім там. Не Не зусім. зусім Ну, так. не зусім. Ну просто я памятаю, што ён раней быў каля аддзела мастацтва. Ён і зараз каля аддзела мастацтва. Только с другой Да, стороны. с другого Да. боку. Кто был справа, остался слева. Вось. Ларыса Іванаўна, вас віншуем асабіста. Дзякуй вялікі. Як загадчыка. Ну, я думаю, што у нас столькі ўсяго на стале зараз, што мы будзем, конечно ж, яшчэ да вас з пытаннямі звяртацца, але нешта і пачнем паказваць, бо, я так разумею, можам не паспець. Што вось перад вамі цікавае? Вось гэта. Так. Ну, канешне, фонд у нас вялікі, больш за 23 тысячи экземпляраў. І тут такая вельмі невялікая частка гэтага фонда, але некаторыя цікавыя выданні мы вырашылі сёння з сабой узяць. Ну вось, з нагоды праходзячага перапісу насельніцтва мы вырашылі прынесці сюды і паказаць выданне «Предварительные итоги переписи населения 1920 года по Витебской губернии». Гэта выданне знаходзіцца у нашым аддзеле. 100 гадоў Дастаткова таму, амаль цікавая. 100 гадоў таму. Вось такая. Гэта быў перапіс насельніцтва, і вось Перапіс такая, насельніцтва, да. вось такая танюсенькая Ну. кніжачка. Ну, я думаю, што гэта адзін са зборнікаў па перапісе, такія агульныя звесткі па Віцебскай губерніі. Ну, зараз гэта актуальна. А вось пра што там пыталіся? Цяжка. Себежский уезд. Ну, На лицо Себе день ты там не переписи, знойдзеш. сверх того временно отсутствующих. А якія пытанні былі? Да, што Там не па пыталіся раней? пытаннях, там ужо статыстычныя А тут просто звесткі. статыстыка, так. А. Гэта ўжо вынікі перапісу, Вынікі так? перапісу, да. Пытанняў, на жаль, няма. Цікава. Яшчэ. Кніга абанентаў тэлефонных сецяў горада Віцебска на 1936 год. Вельмі Вось гэта цікавая кніга. Яшчэ, Да. яшчэ больш тоненькая за гэты Да, перапіс. як установы, Тут так ёсць, і асобныя грамадзяне. А, 54 гэта ўжо, ага. Тарыфы на тэлеграф, дарэчы, звычайная тэлеграма 30 копеек слова. 54 старонкі всего тэлефонныя Не шмат. даведнікі. Ну, Ваня, я табе адразу скажу, я шукаў і Маркава, і Паючэнка, няма. Не знайшоў. Не, дзіўна, но няма. Ну, якую-небудзь там давай знойдзем. Тэлефон? Патэлефанаваць камусьці Ну, хочаш? напрыклад. Ну, Баталаў ёсць, але не Алексей. Кірова 34. Добра, будзем зараз тэлефанаваць. Ну, А хто вот зараз, скажыце, хто-небудзь замаўляе гэтую кніжку, каб, ну, папраглядзець? Канешне, Аркадзь Да? Михайлович Падліпскі карыстаецца ёй вельмі і вельмі часта. Як я мог адразу не здагадацца, хто ёй А карыстаецца? хто-небудзь Конечно. яшчэ замовляе гэтай кніжкі? Таксама цікавасць выклікае, таму што там змешчаны звесткі і па арганізацыях і установах горада, і цікава паглядзець, што за установа існавала. Дарэчы, Аркадзь Михайлович там, спадзяюся, не выдам вялікі сакрэт, ён удакладняў звесткі па 11 сярэдняй школе, таму што Аркадзь Михайлович упэўнены, што яна заснавалася значна раней, чым указана Чым у у гісторыі. дакументах, так? Да. І вось па тэлефоннай кнізе ён сапраўды Яна была гэта было раней. спраўджана, яна знаходзілася недалёк ад нашай бібліятэкі, і тады ўжо існаваў у гэтай школы тэлефонны нумар. Ну вось можна знайсці. Той, хто шукае, той знойдзе, мне здаецца, у любой кнізе нешта цікавае. Ну, конечно. А вы уже казалі, падчас святочных мерапрыемстваў адбывалася міжнародная навукова-практычная канферэнцыя, так, як гісторыя бібліятэкі ў гісторыі малой радзімы. Што цікавага было і, можа, для вас нейкае было адкрыццё падчас гэтай канферэнцыі? Ну, интересные доклады. Ну, во-первых, был у нас в гостях директор Национальной библиотеки Беларуси Роман Степанович Матульский. Он конференцию открывал со своим выступлением, и его выступление, в принципе, касалось вот республиканского и уровня, и регионального, и сохранения информации. Интересные были у нас сообщения наших витебчан, Валерия Алексеевича Шишанова, и тема его была очень интересна, я даже ее зачитаю. Сементовский о книжной торговле в 1850-60-е годы в Витебске. И интересно было выступление нашего архивиста из архива Витебской области Юпатова Антона Никифоровича «Становление библиотечного дела на Витебщине в первые годы советской власти». Вот выступление архивиста вообще вызвало такой большой интерес даже у наших всех гостей, потому что он затронул такие интересные моменты, даже вопросы оплаты библиотекарей. Ну, скажем так, библиотекари всегда получали не самую большую зарплату. Так вот, в архивных документах нашелся такой документ, где было прошение об увеличении зарплаты библиотекаря до уровня ну, служащего других учреждений. Так вы гэты документ забралі, можа, там ціхенька далі яму ход, Забрали. далі яму ход? Нет, пока не забрали. Вот. И затем был вот такой блок выступлений, который касался нашего международного сотрудничества, ну, скажем, Витебской областной библиотеки. Ну, конечно, это в первую очередь наши приграничные соседи. Это Краснодарская библиотека, это Астраханская областная библиотека. Вот. И на этой конференции в наш фонд редких книг, вот я продолжу, да, тему редких книг, были подарены Романом Степановичем Матульским еще две книги. Вось такі, Вот. Гэта каталог манет музея Віцебскай учёнай архіўнай камісіі. Складальнік Змігародскі, глядзіце. Уже не захавалася нават ні калекцыі, ні музея, так? Да, Это книга. 11 года выдання, так? Да. Вот наши коллеги, что называется, были очень щедры к нам и подарили нам вот эти вот издания. Они даже еще не оформлены в наш фонд. И, скажем так, первый посетитель, Так ну, вы ж- вернее, первый пользователь этой книги уже есть. Валерий Алексеевич Шишанов. Так вы Он як- уже сегодня интересовался ей с утра. Я так разумею, вы на нейкім броневічку праехалі сюды, калі яшчэ ў фондзе няма. Это ж Мы такія. личные телохранители друг у Глядзіце, друга. гэта ж нават тыпаграфія віцебская, так? Вось гэты Да. каталог манет. Гляньте, я вось просто покажу. Віцебск, типографія Неймана, 11 год, вось у самым нізе, калі ёсць такая магчымасць у нас паказаць. Вот такі падаруначак. Цуд. І яшчэ да. у нас русская Глиняная игрушка. Да. Это те издания, которых у нас в фонде, ну, до сих Таксама пор не вельмі было. актуальны, і якраз вось так выпала, аказалася для нас і гэта кніга, таму што аддзел краязнаўчай літаратуры і бібліяграфіі, мы открывалі прэзентацыі кнігі «Забава», складальнік Людмила Владимировна Вакар з Віцебскага абласнога метадычнага Навукова-метадычнага цэнтра цэнтра. народнай Мгм. творчасці. Я думаю, што нашых калег. Гэта кніга таксама вельмі зацікавіць. А хто вось, скажыце, гэта вось, ну, вы разумееце, так, што гэта рарытэты, што гэта вельмі важныя такія кнігі. А хто ў далейшым будзе імі карыстацца, ну, акрамя Людмілы Владимировны Вакар? Ну, вось студэнты прыходзяць такімі кнігамі карыстацца? Ці ўсё ж такі зараз праз гаджеты всю Ну, вы знаете, информацию? Во-первых, первое, что мы сделаем, мы эти книги библиографически обработаем, как мы говорим. Мы их поставим на учет, мы включим их в наш электронный каталог. И, в принципе, те читатели и пользователи, которых тема эта интересует, скажем, тема нумизматики, вот, тема Мгм. Создания игрушки, в принципе, они будут видеть, что такие издания у нас есть. Тем более они будут библиографически описаны. Это видно, что эта книга редкая. Это 36-й год, а Мгм. та вообще начало, 11-й. да, Мгм. начало 20 века. Поэтому я даже уверена, что эти книги тоже найдут своего читателя. Потому Мгм. Что то, что зависит от библиотекарей для того, чтобы их, ну, как-то ближе придвинуть вот к читателю, мы все сделаем, что от нас зависит. А ёсць нейкая такая Ваня, не? Не, Можна, ласка, можна. Дазволяю. А ёсць нейкая статыстыка, што вось, напрыклад, кнігі, якімі ўвогуле не карыстаюцца, ну, просто там дзесяцігоддзямі, напрыклад, якія ляжаць сабе ціхенька, і всё? Ну, вы знаете, ну, естественно, в библиотеке, как и в любой библиотеке, где-то маленькое, где-то большое, но у нас есть большое книгохранилище. Мгм. И, скажем, если наш общий фонд около 700 тысяч экземпляров, то где-то 400 тысяч это находится в нашем вот, фондохранилище. Естественно, можно сказать, Я что адразу некоторые пакажу гэта Да, кнігасховішча. да. Тут сказали, гэта якіх 60-х гадоў, здаецца, так? 67, ну, 60, наверное, да? Нічога 60. не Да, змянілася. конца Ничего 60-х. Пока не изменилось, да. Вот. И, конечно, некоторые книги, ну, скажем так, наверное, нет ни одной книги, которая ни разу не была бы использована. Мгм. Наверное, можно даже с уверенностью сказать, что такой книги нет. Другое дело, что, конечно, может быть, книги могли браться там 15-10 лет назад. Но если эта книга, поскольку мы, в общем-то, универсальная областная библиотека, и в первую очередь наше книжное ядро – это книги научные, и если, допустим, это какая-то монография, ну, скажем, по сельскому хозяйству, чисто Мгм. Такая узкоотраслевая или такая, ну, какая-то такая специфическая книга, и она бралась один раз, то, естественно, она у нас будет всегда. Она Мгм. будет у нас всегда в наших фондах, потому что это научная работа, которая, ну, когда-то может кому-то пригодиться. Мгм. А вось бібліятэкары, яны павінны прачытаць і ведаць змест на памяць усіх кніг, якія ёсць у сховішчы, потому что вельмі частая тут не сітуацыя: прыходзіць, кажуць, ну вось то вось пра гэта, але не ведаю ні аўтара, ні назву, дапамагайце. Вы знаете, ну, для этого всегда в помощь библиотекарю. Первое, есть наша библиотечная система расстановки фондов, как наша ББК, которую мы расставляем. Гэта яшчэ раз. Будзе одно пытанне да вас. Да. Что Такое, Што да? гэта ББК? Ну, а во-вторых, есть, и наверняка вы сами пользовались, это, конечно же, система каталогов. Теперь было это падчас теперь, студэнцтва? В принципе, каталог, он до сих пор и остался, только трансформировался. Бумажные каталоги, которые наши традиционные карточные, мгм. Они трансформировались в электронный каталог. А, так Поэтому не цікава ўжо тады. Если вы приходите с запросом, то, конечно, наш дежурный библиограф вам предложит сесть за компьютер, набрать ключевые слова. Вот для этого каждая книга описывается, все книги запомнить библиотекарь просто не может. Но если она описана правильно, и там есть ключевые слова, то книгу найти даже вот по теме список книг, это, ну, довольно просто. Мгм. Не Не, ну, вяртаемся. гэта ж раней просто квест цэлы быў, ну, каб знайсці нешта вось. Ну, так не цікава ўжо А вось. так пришел, да, на Ну, кнопки что это нажал, и такое? все, список, Ну, трэба вярнуць. список раздрукаваў. Раздрукаваў. І вяртаемся да пытання ББК. ББК. Я правильно разумею, ад гэтага залежыць то, як хутка будзе знойдзена кніга, так? Конечно, да. Каб яна была на Это сваім месцы. библиотечно-библиографическая классификация. Ну, Мгм. Во-первых, наверное, даже мы можем это все и представить. Лариса Ивановна, дайте мне. Вот. Любая наша Давайте книга. я покажу. Это вось гэта Вот этот вот ярлычок, который есть на каждой книге. Это такі пін-код. Пин-код библиотеки. Вось Да, гэта. пін-код. Ларыса Іванаўна, і вот То бок гледзячы на гэта, што вы разумееце? Ёсць людзі, якія разумеюць гэта. Што? Я ўжо бачу, што гэта кніга знаходзіцца ў аддзеле краязнаўчай літаратуры і бібліяграфіі. Да, і пазначана, што гэта зборнік. Пачакайце. И то, что она имеет отношение к Витебску. І што гэта Пачакайце, мае а адносіны як да краязнаўчы? Віцебска. Потому что Да, КР. КР. Да. Каждый отдел у нас имеет свою аббревиатуру. О, давайте адразу па аддзелах. Колькі зараз у вас аддзелаў і які? Ну, можа, хто яшчэ не дайшоў да бібліятэкі Леніна. Так, Іван? Ну, раптам хто? Ты перадаш людзям, якія ёсць аддзелы, якія ёсць аддзелы. На сегодняшний день у нас 19 отделов. 13 отделов обслуживания и 6 функциональных отделов. Ну, функциональный – это отдел комплектования, отдел автоматизации. Вот такого плана. А так, непосредственно обслуживанием читателей занимаются у нас 13 отделов. Вот, допустим, отдел краеведения, отдел литературы по искусству, электронный читальный зал, отдел детской литературы, абонемент, ну и так далее. Цікава, я нават не ведаю, што іх 13 такіх. Вось і ўсім раскажаш. А я яшчэ чытаў пра тое, што да вас могуць неяк, ну, зараз папраўляйце, далучыцца, падключыцца ў інтэрнэце з нацыянальнай бібліятэкі, так, і таксама чытаць тое, што ёсць у вас, ну, у электронным варыянце. Гэта можна як асобны аддзел вылучыць ці не? Ну, вообще вот с 2010 года у нас в структуре областной библиотеки работает электронный читальный зал. В принципе, там действительно, кроме компьютеров, практически ничего нет. На сегодняшний день это 10 рабочих мест. И именно вот в электронном читальном зале осуществляется и обслуживание, ну, скажем, ресурсами Национальной библиотеки. Ну, это так называемый виртуальный читальный зал. Что он собой представляет? Через виртуальный читальный зал – это такой сервис, где мы, ну, так скажем, в складчину с национальной библиотекой, ну, вот все областные библиотеки, вузовские, закупаем какие-то ресурсы информационные и платим за них. И это вот обычно заключается договор с января по декабрь. И с января нам предоставляется доступ вот к этим базам данных. Ну, вот таким вот образом. І вы можете подключаться да іх, а Мы, яны да, в принципе, да вас. Этот сервис, он работает. Взаимно. Да. Они, правда, к нам не подключаются, но больше мы. Мы. Больше мы. А Но ну- на сегодняшний день у нас только, конечно, через виртуальный читальный зал. У нас одна база данных, это база данных Интегрум. Это российская база данных, в основном это периодика центрального региона. Ну, вот таким образом. А скажыце, вось гэты зал электроннай літаратуры, так? Электронный читальный зал он у нас так Электронный читальный зал. называется, да. А ён, напэўна, на першым месцы па попыце, не? Вы знаете, вот к вопросу об электронной и бумажной книге. Парадокс. У нас есть абонемент и есть электронный читальный зал. Казалось бы, да, электронная книга, особенно, как молодежь говорит, что бумажная это второе место там или какое-то. Но, тем не менее, на сегодняшний день электронный читальный зал, он занимает второе место после абонемента. Абонемент – это самый крупный отдел библиотеки, и где находятся, в общем-то, бумажные традиционные книги. За день его посещают свыше 150 человек. Там крупный фонд, около 80 тысяч книг. Мы хорошо комплектуемся, и поэтому, как бы ни говорили о том, что электронная книга – это электронная книга, но, тем не менее, самый посещаемый отдел – это абонемент. Электронный Вось так, читальный зал вось так, Іван. На втором месте. Папяровыя кнігі традыцыйныя перамаглі. Пакуль што. Ну, я думаю, што так яно і будзе. Вы знаете, вот недавно в нашем профессиональном журнале я прочитала такую интересную вещь и даже перечитала несколько раз и даже задумалась. Вообще, вот электронные книги, они развиваются очень такими темпами, ну, быстрыми. Вот, особенно в Америке. Но, тем не менее, если брать соотношение, даже при всех темпах создания и выпуска электронных книг, при всех вот этих темпах, соотношение между бумажными книгами и электронными 75% и 25%. Адразу працягваем з таго, што гаворка вось ваша бібліёграф, вядучы, так, яна казала, што карыстаюцца попытам Сапунова выданні. І вось вы прынеслі гербы города Витебска из книги «Витебская старина», составленной и изданной Сапуновым, а выканаў гэтыя узоры Кликушин. Той самы Клікушын. Вот глядзіце, тут колькі у нас усяго? Герб Віцебскага ваяводства, 1500 год. Глядзіце. Гэта вось Гэта унікальнае гэта вось выданне. Клікушын вот Не толькі сам таму, што зрабіў, і гэта не друкаванае. Сам зрабіў, да. Не толькі таму, што гэта Сапуноў, але і таму, што гэта Клікушын, гэта Зноў-такі нагадаем, калі высокамастацкая хто раптам забыўся. кніга. Калі хто не глядзеў нашы курсы па гісторыі. Так. А вось і яшчэ вось гэты, я вось не памятаю, ці паказвалі мы ў нашай тэлеверсіі Іх тут курсу, чатыры нават герба. калі Ну, было шмат геральдыкі, калі, таму так, вось. калі горад быў у складзе Расійскай імперыі, вось і такі быў герб. Ну, вось зараз мы на відэа бачылі шмат кніг, якія там ёсць, і вы казалі, што вы пераехалі. Колькі дзён вы пераносілі ўсе кнігі на трэці паверх? Ну, я могу сказать, что мы их перенесли за, наверное, 3-4 часа. В общем, до обеда мы уже управились. Студэнты прыйшлі. Нет, Самі. Усіх з чытальнай залы. Аддзел не спыняў сваю работу ні на адзін дзень в сувязі з пераездам. І да, нашы чытачы ніякіх нязручнасцяў Ну, а як? не адчулі. Но мы приняли такое решение, что поскольку переезд краеведческого отдела в год Малой Родины очень важное значение имеет, и мы не можем закрывать отдел, поэтому все наши сотрудники в санитарный день, включая наш технический персонал, сотрудников со всей библиотеки, мы встали в цепочку и, что называется, плечо в плечо, вот передавали эти книги, и мы управились. До обеда мы уже их все перенесли. Это часа 4. Потом, конечно, Лариса Ивановна их там Ну, там, разбирала. дзе яны павінны былі стаяць на паліцах, мы ўжо Просто их складывали, ведалі да. даўно, і прыкладна Мгм. на тыя ж месцы мы іх адразу і паставілі, дзе яны павінны быць. Это праца як у мурашніку нейкім. Галоўнае ўсё правільна арганізаваць. А вось яшчэ працягвайце. Я просто хочу сказать, что, наверное, так книги и библиотеки переезжают с фондами не впервые, потому что года вот, наверное, 3 или 4 назад, когда открылась Национальная библиотека Латвии, там было то же самое. Но они Мгм. Переезжали через город, из здания в здание, и там был такой вот клич к жителям города. Жители выстроились, и вот такой вот цепочкой, плечо в плечо, они то же Так я не самое. разумею. Она Они даже не перевозили, они просто перенесли на руках из одного здания в другое. А хтосьці кантраляваў працэс гэты? Ну, раптам Чтобы не шло налево, да. з гэтага ланцужка. Да. Не, ўсё Ну, ж такі цудоўна, што вы не пераязджаеце ў Мінск. А вось мы бачылі, там было фота, дзе усе супрацоўнікі стаяць. Гэта жанчыны, і толькі адзін мужчына, я там бачыў, ёсць на гэтым агульным такім фота. Напэўна, намеснік у сюжэце. дырэктара па гаспадарчай. Нет, Нет? вообще мужчин у нас два рабочих по обслуживанию здания, заместитель директора по административно-хозяйственной Мгм. Работе мужчина и два автоматизатора, два парня у нас. Так что Ой. Мужская сила и мужские мозги у нас тоже есть. Прыемна. А ну калі ўжо Ларыса Івановна у нас тут, я разумею, што Ларысу Івановну трэба яшчэ раз да нас запрашаць, і не раз, да, И не Татьяна раз, Миколаевна? и не раз. Я думаю, мы паразмаўляем пра гэта потым. Таму што, ну, мы просто не паспеем усё гэта нават сёння паказаць, але хацелася б, калі ўжо так па гарачых слядах, Іван, памятаеш, вось зусім недавно у нас была Людмила Владимировна Хмельницкая з Ірынай Воронавай, і вось яны прыносілі вось гэтую кнігу. Прыносілі кнігу Якімовіча «Сілуэты старога Віцебска», так, якую нідзе не набыць, як нам тады, да, што не кніга, то нельга набыць, але можна ўсё гэта патрымаць, пачытаць у нашай бібліятэцы Бібліятэцы. Леніна. Але вось яшчэ у Ларысы Івановны унікальная выдаць кніга, якой Не было. не было. Глядзіце, вось тыя самыя «Сілуэты старога Віцебска», да, толькі вось я зараз разгарну. Гэта што? Гэта Вышанапісаны тэкст, дзе варыянт, сілуэт. які некалі падарыў Юрый Якімовіч у нашу бібліятэку, якую чыталі супрацоўнікі бібліятэкі, якую чыталі чытачы, але якая не была шырока вядома і, шчыра кажучы, думалася, што гэта кніга свет так і не пабачыць, будзе вядома толькі вось у вельмі, вельмі вузкіх колах тых людзей, якія ведаюць, што яна ёсць. І дзякуючы Людміле Владимировне Хмяльніцкай гэта кніга ёсць, і гэта кніга. Ёсць на сайце Віцебскай абласной бібліятэкі ў электронным выглядзе. Ну а у нас як памяць пра аўтара сапраўды захаваўся вось гэты машынапісны варыянт з праўкамі аўтарскімі яшчэ. Гэта вельмі, вельмі Так, тут сапраўды каштоўна. просто асадкай вось направлена. Ну, там няма ніякіх малюнкаў, там ёсць апісанне Не, тэкста, гэта вось машынапіс. Гэта просто машынапісны тэкст. Без Ну, вот выходных данных даже. Ну, Которые, вот да, з потому машынкай что тут праблемы былі. Цікава. Ну, зараз давайте звернемся до такога пытання. Глядзіце, ну, а раней жа ж што бібліятэка? Гэта, ну, памятаеце, напрыклад, на вуліцы знаёміцца там з дзяўчынай ці там з хлопцам, ну, гэта ж было, да? Ну, гэта зусім неяк. Куды трэба было ісці? Ідзі ў бібліятэку, там разумныя сядзяць. Ну, такое месца для знаёмства знакавае. Зараз адбываецца нешта вось падобнае, ці моладзь там сустракаецца, ну і там падчас студэнцтва гэта ж самае добрае месца для спаткання, цёпла, суха. Працуем да 21 гадзіны, зноў жа вельмі зручна. Ну вось. Ну, я так думаю, что, наверное, что-то Ёсць такія происходит. на нашым трэцім паверсе таксама, да. Моладзь сустракаецца. У сектор краязнаўчай літаратуры. Сектор краязнаўчай літаратуры таксама. Там теперь У аддзеле комфортно и краязнаўчай хорошо. літаратуры і У аддзеле. бібліяграфіі, да. Ось, сапраўды, у бібліятэцы светла, утульна, зручна. І Цішыня кнігі. заўсёды, так? Ну, не заўсёды, але цішыня бывае Ну, я памятаю, таксама. раней просто было такое, Цішыня што ў бібліятэцы. Заходзілі, чага? Было такое, было. А вось цікава, я ўжо Тацяне Мікалаевне гэта распавядаў, падчас майго студэнцтва, напрыклад, мы прыязджалі з раніцы, таму што, напрыклад, ну, супадалі экзамены з нейкім яшчэ факультэтам, і патрэбны былі адны і тыя ж кнігі. І прыязджалі з раніцы, хто раней прыехаў, і мы збіраліся каля бібліятэкі. Хтосьці збіраў вопратку, это калі была зімовая сесія, а хтосьці ўжо бег наперад распрануты замаўляць гэтыя кнігі. Ці ёсць вось гэты ажыятаж і такая запатрабавальнасць зараз? Ці ўсё ж такі, ну, праз электронныя вось гэтыя прасцей? Я думаю, што не праз электронны прасцей. Всё залежыць ад таго, які выкладчык. Я ў гэтым упэўнена. Таму што кнігі па гісторыі Беларусі заўсёды былі запатрабаваны ў нашай зале таксама. І заўважна, калі з'яўляецца выкладчык, мы гаворым: «О, глядзіце, студэнт пайшоў». Яны ідуць з гэтымі запытамі, але ж студэнта нехта накіроўвае. І вельмі важна, калі выкладчык зацікаўлены, ось такі, як Мікалай Васільевіч Півавар, які заўсёды прыводзіў Ага, адшукай ты ў электронным варыянце які нешта заўсёды пасля прыводзіў Півавара. студэнтаў першага курса на знаёмства з бібліятэкай, знаёмства з краязнаўчай картатэкай, а потым прыходзіў правяраць, хто ж са студэнтаў ёсць, хто запісаўся, хто што чытаў. Таксама гэта немалаважна. Зацікаўленасць менавіта і выкладчыка. Ці дайшоў сам выкладчык да бібліятэкі, ці ведае ён фонд, што мы можам прапанаваць. Всё ж таки гэта такая Вы разумееце, што вы зараз справа. зрабілі? Зараз усё кадэцкае вучылішча рынецца проста ў бібліятэку, калі яны даведаліся пра тое, што Мікалай Півавар правярае. Не, гэта больш было ў перыяд, калі Мікалай Півавар працаваў у Віцебскім дзяржаўным універсітэце. універсітэце, то, канешне, да. Там ужо Страшэнны чалавек. А вось я прачытаў Вельмі пра чакаем яго, перадаем прывітанне. Абавязкова, што у Віцебскай вобласці найбольш вялікая, як это, больш наведвальнікаў, чым у астатніх рэгіёнах прыходзіць да вас. Ну, вы знаете, за вот несколько последних лет в государственную статистику входит не только реальное посещение, но и виртуальное. Это виртуальное посещение, это посещение нашего сайта, где размещены многочисленные ресурсы. Я уверена, что сайт вы наш открывали и видели, что там, конечно, краеведческих баз данных, полнотекстовых, фактографических у нас очень много. Это и Афганистан без права на забвение, это художники Витебщины, это Придвинский край, Придвинский история, история, сучасность, да. Человек года Витебщины. Это в первую очередь это, ну, персональные базы данных. А если там есть фамилия и есть человек, то, конечно, это привлекает к этой информации очень большое количество людей. Вот, допустим, когда к 25-летию была создана база данных Афганистан, И потом вот даже в прошлом году, это был август месяц, я просто поинтересовалась, ну, какая вот статистика по посещению этой базы данных. На тот момент это было где-то 250 тысяч. Это люди, которые это Украина, это Россия, это Омск, это Томск, откуда мне звонили вот совсем издалека. Это Австрия, где кто-то когда-то вот уехал из родственников, там, из детей, и они ищут, кто-то уточняет сведения. Это однополчане, которые. Поэтому это я вот все к тому говорю, что благодаря работе и усердию наших сотрудников вот создаются базы данных, которые дают нам вот такое большое количество посещений. И наверняка сегодня можно утверждать, что среди областных библиотек, и это было вот отмечено и Национальной библиотекой, и нашими коллегами, баз данных, наверное, вот в таком количестве и такого качества, ну, наверное, мы просто можем вот похвастаться, что Вот они у еще нас что. Есть. А яшчэ да, што хацеў запытацца. Таксама, калі прыязджаюць замежныя госці, яны кажуць, што ў нас у Віцебску вельмі шмат бібліятэк. Што, ну, зразумела, іх таксама ёсць, але не ў такой колькасці. Ну, Вось я ведаю таксама, што Тацяна Мікалаеўна казала, ёсць рэйтынг, дзе мы там на Ну, на данный момент я, наверное, не могу вспомнить, какой это рейтинг, потому что как-то вот Ну, іх шмат, іх Да, их шмат. Но вот по одному из рейтингов, но прозвучала такая информация даже на нашей вот конференции из уст сотрудника Национальной библиотеки Беларуси, что когда проводилось вот такое исследование по количеству библиотек, то приняли участие 90 стран, ну, основная часть из Европы, именно вот по количеству библиотек. Так вот, Беларусь оказалась на седьмом месте по количеству библиотек. І гэта радуе. Гэта радуе. И, наверное, вот когда седьмое место, это действительно в этом плане вот количество библиотек, ну, это хорошо. Ну і вось я яшчэ папрасіў вас, да, даведацца у аддзеле абанемента, што ж зараз карыстаецца попытам. І тут вось размежавалі, так зрабілі, што на сённяшні дзень якія кнігі карыстаюцца попытам, вось, напрыклад, сярод сталага ўзросту, сярод людзей сталага ўзросту. Не глядзі на мяне. Ну, Не глядзі. Пералічвай, Не што цябе глядзі. цікавіць. Ну, я просто шчыры, ну, я вось не ведаю, напрыклад, Наталья Батракова, нейкая Дзіна Рубіна, Гузель Яхіна. Но я так разумею, гэта, ну, Дзіна Рубіна, гэта хаця б нешта на слыху. Я так разумею, ну, гэта лёгкая літаратура, так? Так. Ну, гэта сталага ўзросту, Я скажу, гэта это ўжо даже и не сталага ўзросту. Ну, наверное, это такие просто вот та же самая Рубина, та же самая, ну, Батракова, может, Батракова там. гэта беларуская пісьменніца, Это так? белорусская письменница. Вось, на першае Это месца. современная вот такая женская проза. Ну, скажем Вось, так, не совсем плохая. Не, я пра сталага ўзросту я кажу, што карыстаецца попытам сярод людзей сталага ўзросту. Вось гэтай кнігі, таму, ну, лёгкая літаратура, нармальна. Сярод моладзі. Ваня, слухай. Ну так, сярод моладзі. Моладзі, працягвай. Моладзі. Джейн Хокинг, «Жизнь как подвиг», Исигуро Кадзуо, интеллектуальные бестселлеры, Франк Телье, детективы. Что-нибудь. Працягвай. Працягваем. Да. Сярод студэнтаў і цікавіцца ў асноўнай літаратуры па псіхалогіі. Ну, гэта сапраўды зараз вельмі актуальна. Потым Кіясакі. Ну, Кіясакі, нават хто не чытаў, ведае гэта прозвішча, як зарабіць грошы, да, і каб было пры гэтым добра, псіхалогію чытай. Потым Хорхе Букай і Андрэй Курпатаў. Вось такі. Такі топчык атрымаўся цікавы. А што вы чытаеце вось самі? Ну, вось мне цікава зараз, Ларыса Іванаўна, калі увесь дзень знаходзіцца ў аддзеле краязнаўчай літаратуры, калі І кожны дзень Не, бачыць на рабоце кнігі. кнігі мы не чытаем. Это часто Ну, добра, гаворыць, можна пазайздросіць, вы на рабоце можете чытаць Заблуждение, кнігі. Да, не. Да. Не, ну зразумела, што праца ёсць праца, але вось домой вы што-небудзь з бібліятэкі бераце з сабой? Ну, з абанемента. Ці са свайго Я аддзела? со свайго аддзела больше все ж таки беларускую літаратуру і літаратуру па краязнаўстве. Калі гэта кніга з'яўляецца у нас у фондзе, канешне, Віцебшчына — гэта наша. Усё, То бок праца як кажуць, працягваецца яшчэ і ну, дома. Гэта не столькі праца. Вось, напрыклад, з'явілася кніга Юрыя Якімовіча, конечно, я яе перачытала Ну, конечно, зноў. у вас есть такая магчымасць взять книжку. У нас только в электронном варианте, а у вас есть, да. Хто б не Вось, скарыстаўся. ці зараз перавыдаецца поўны збор твораў Владимира Караткевича. Мне цікава перачытаць, 25-томнік да, таму гэты. што гэта без купюр, гэта з каментарыямі і зусім ужо другое адчуванне твора, і просто цікава. Цудоўны такі праект па перавыданню дзённікаў, па выданню дзённікаў Рыгора Барадуліна Барадуліна. таксама. То есть чытаць, не перачытаць. Да гэтага былі кнігі пра Васіля Быкава, таксама вялікая цікавасць, таксама чытала, але чытала, скажу адразу сваё, таму што набыла. Часта все роўна бібліятэкар, але хоць у бібліятэцы У ёсць, кнігарню всё роўна хочацца ходзіце. сваё, да. Гэта мець ўжо, тым больш што па віцебскіх аўтарах, таксама па Віцебшчыне. То есть вось гэта чытанне, нельга сказаць, што гэта прафесійны такі інтарэс, просто інтарэс да гісторыі свайго краю. Хутчэй так. Так, Татьяна ну, а я Николаевна, на абонементе я, конечно же, читаю. Читаю в нашем методическом отделе, но в первую очередь это А вы на абонемент профессиональные таксама какие-то. проходите, записываетесь, у вас есть штатский Конечно, у меня, например, номер 77. Не знаю, Лариса. 58. Да, 58. И вы Обошла. Знаете, да. Но дело в том, что у нас, если номер, он присваивается, в нашей базе данных он уже не меняется. Были такие времена, когда была перерегистрация, и кто быстрее прибежал, тот и получил номер поменьше. Теперь это уже номер, который вот в нашей базе данных, он навсегда. Вот. Но возвращаясь к теме чтения, как-то последнее время, может быть, то ли много как-то вот таких забот было и по нашему юбилею, и по всему, то, наверное, читать, может, я так немножечко стала меньше, но, тем не менее, из топ-листа, вот Андрей Мгм. Курпатов, как-то все его книги были, и радио, и телепередачи вместе с ним, ну, где-то 2008-2009 год. Как-то все они прошли мимо меня. Ну, наверное, может, Мгм. Тогда психологией как-то я не очень увлекалась. Теперь вот я увидела одну книгу, попросила с абонемента, мне принесли абсолютную стопку всех его книг. Поэтому Мгм. Часть уже я прочитала, часть еще дочитываю. Всё Вот из наперадзе. этого, да, из этого топ-листа та же самая Дина Рубина. Скажем, Мгм. Это не какое-то там интеллектуальное чтение и, может быть, не философского какого-то плана, но иногда просто хочется вот почитать такую хорошую Адпачыць. Книгу, отпочить, Мгм. Да, чтобы было хорошее настроение, и поэтому вот Дина Рубина, да, это в числе моих тоже прочитанных книг. А так читать, конечно, я люблю, и всю жизнь, я говорю, книга всю жизнь со мной. И с Мгм. Каждым годом, я говорю, даже не то, что вот острота от чтения, вот такое удовольствие от чтения, вот от бумажных страниц, Мгм. Не электронно, а именно от бумажных, оно даже становится вот острее и ярче. Именно Ну, для згодны. меня. У нас застаецца амаль некалькі хвілін. У мяне есть пытанне, якое вось такое неяк у будучыню адрасавана. Вось як вы лічыце, якімі будуць бібліятэкі праз, я не ведаю, 10-20 год? Таму што калісьці гэта былі проста кнігасховішчы, так, сёння гэта такія больш пашырыліся нейкія сацыяльныя функцыі. Мы ўжо казалі пра тое, што ўсё ўходзіць, становится інтэрактыўным, становится таким, як это, лічбавым, вось, Лічбавым. успомніў Мгм. слова. Вось што будзе праз, не ведаю, колькі дзесяткаў год? Ну, я уверена в том, что библиотеки будут. Но, естественно, они будут другие. Мгм. Действительно, сегодня даже библиотека, она позиционирует себя как третье место между домом и работой. Это место, где можно, я говорю, пообщаться, где можно какие-то провести свой досуг, где можно что-то получить, информацию. Поэтому я думаю, что, наверное, вот в этом вот направлении библиотеки и будут развиваться. Но, наверное, если бы у библиотек не было будущего, то, наверное, в той же самой Скандинавии, в той же самой Дании, в Орхусе, где, ну, считается такая вот самая, одна из наиболее таких крутых современных библиотек. Но, наверное, такие библиотеки бы не строили. Другое дело, что они теперь совсем другие. Вот эта библиотека в Дании, в Орхусе, когда, в принципе, предварительно опрашивали жителей города, что бы они хотели видеть и какой бы они хотели бы видеть эту библиотеку. И теперь там действительно пространство, которое для всех, для детей, для взрослых, для абсолютно людей разных профессий. Поэтому я уверена, что библиотека будет, ну, конечно, ее предназначение и, может быть, информационная вот такая составляющая, но она будет Ну, не самое главное, потому что есть интернет. Но социальные функции и, ну, Застануцца. Застанутся. Нам ужо паказваюць, што все, часу. Віцебскі край, прарэкламаваць канферэнцыю. Калі, калі, хуценька. 21 лістапада у Віцебскай абласной бібліятэцы адбудзецца пятая міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Віцебскі край». Запрашаем да ўдзелу краязнаўцаў, аматараў гісторыі. Вельмі шырокі спектр пытанняў будзе закранацца. Прымайце ўдзел, калі ласка.